Nos ta bezig preparando tur e dia aki hunto cu Brandweerbureau. Nos ta tin diferente meetingnan cu den operationele team y beleidsteam. Anto nos ta bezig ta follow up e storm. Nos ta bezig ta update awe mes. Nos tin dos ronda reunion cu aki cu por tin cambionan cu nos mester tene cuenta cu nan. Pa locual ta e personal, kico a comunica cu nan, con e personal, dus mi ta imagina mi tur hende ta riba un standby? Correcto. Nos tin e orkaanplan cu nos ta bezig ta usa parcialmente, no ta un orkaan un storm, pero nos ta usa cierto beleidnan di djele. Nos ta bezig ta scala op avonddienst y nachtdienst na e tres postnan di San Nicolas, aeropuerto y kinanan cu extra hende, manpower, y tambe extra autonan pa nos por duna e servicio si yega ta necesario pa duna. E base di yamadanan di emergencia ta aki na brandweer. Con esey ta prepara pa atende diferente yamadanan cu lo bay drenta? Correcto. Esey ta manera costumbre, bo tin yama 911. Anto a base di yamada cu nos haya, nan ta bay categorisa nan kico ta esun di mas urgencia cu nos por duna. Pasobra nos sabi cu e poblacion di Aruba ta hopi grandi, cu nos ta haci nos best pa yuda tur hende cu ta posibel den mihor forma. Awor for di experiencianan den pasado, no ta prome biaha cu bisa nos no, danki Dios, nunca haya orkan, pero si nos a haya mal tempo. Di experiencianan ey, kico ta e asistencianan mas frecuente? Maria bia nos ta duna water overlast na casnan cu ta haya problema cu awa y cu ya hende grandinan cu ta haya nan cu e situacion na cas e awa ta permiti nan ta keda na cas, nos yuda nan saca nan fi cas. Pero e gran parti ta overlast di awa cu nos tin problema grandi cu infrastructura, cu ora nan traha cas, nan ta traha cas na bou nivel di e caminda, cu ora despues den futuro nan traha nan cura, bisiña traha cura, bo ta forma un dam den bo cas. Ora awa yega hopi, no tin caminda di bay, tur e awa ta keda para den bo cura y mayoria bia ta bay te paden haci daño na articulonan cu ta pertenece na e cas. Den e conferencia di prensa awe mainta, señor Marlon Cruz di DOW a papia specificamente di e cooperacion cu mester tin entre bisiñanan pa crea buraconan den e cura caminda e awa por core su caminda, no, y no keda stanca. Di boso experiencia tambe y señor nos a papia cu señor Lito Laclé di Cuerpo Policial, kende tambe a pidi cooperacion di parti di ciudadanonan. Por ta kier bisa algo relaciona cu esaki? Seguro, nos tambe ta pidi cooperacion pa tur hende por coopera cu otro pa yuda pa e awa por flow bay. Pero hopi bia nos haya situacionnan cu verkaveling cu ta hopi ora nos ta 10, 12 cas pega na otro, bo ta habi buraco ta bay un pa otro, ke men na final di cuenta si awa yobe hopi ta tur ta wordo perhudica door di awa. Ke men nos ta haci nos best pa yuda, pero tin bia e situacion no ta duna pa bo por yuda tur hende manera bo desea. So e infrastructura ta traha cu manera cu e awa no tin caminda di bay. Awor aki mes nos ta mira cu awa no ta yobiendo, dus a stop un rato aki. Kico ta locual cu ainda e ciudadano na cas por haci pa evita cu ta bin molester despues cu awa? Mi ta kere loke nan por haci ta si tin nan sabiendo cu por ta den pasado caba nan tin problema cu awa, cuminsa ta habri algun buraco nan pa e awa nan por bay, y tambe si asina mes toch nan ta keda problema, por ta articulonan di balor cu nan tin, pone nan un caminda adecuado, modo na halto, modo cu nan por scapa algun articulonan, y tambe si nan tin persona hende grandi of mucha cu e cas ta bira onbewoond pa vari dia, busca familiarnan of conocidonan nan por bay prome cu e tempo di awa pasa, pa nan por verhuis na tempo. Awor, meneer de Cuba ta menciona cu brandweer ta pa scapa bida y no pa scapa material. Explica nos pakico ta bisa esey. Correcto, nos hoy nos a yamada nan di hende ya nan ta raak paniek, so nan tin nan articulo di balor, por ta frigidaire, stoof, cama, cu ta daño di awa, pero en principio nos ta purba yuda hende principalmente. Si nos lo por duna un man pa yuda pone stapel uit, etc. Cuando seguro nos ta haciendo, pero mirando e situacion hoy bia nos ta duna e importancia grandi ta hende nan y bestia tambe si mester yuda pa pone na un manera safe un caminda.